Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke video ekta loi ani di ase. Etu tu hoile tu PFMS te validation tu kinaka check kuribo, etu la opor te, aro apni laga phone te message tu etu PM Kisan laga poisa release kura time te apni phone te credit kura etu message kinaka dikhibo, etu la opor te ami etu video banai na ase. Kunba la phone te tu 4000 bi ahibo, kunba laga mobile te tu hoile tu rupees 2000 koi kena bi ahibo. Etu la opor te bi ami short te explain kuri dibo. Aro kunba notun ase etu The Naga Tech channel ke koile tu subscribe kuri dibi, etu bi koi di ase. Moikhan yate Google khuli kena PFMS koi kena type kuribo, ena kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te first wala PFMS nohoi kena second wala DBT status tracker koi kena moi blue color pra highlight dia etu ke click kuribo. Click kura piche te aro next page eneka khulibo. Etu tu hoile direct official website PFMS homepage direct khula laga ase. Yate etu click kura piche te eneka dikhai dibo, category dikhabo, category te select kurina thakibo, select ke click kurise koile sob tu tate pai. Moi PM Kisan koi kena select kuri ase. Aro etu piche te DBT status te payment etu ke click kuri ase. Aro niche te enter application ID, tate farmer registration number, etu NL pra start kura, etu fill kuribo. Aro etu piche te niche te captcha code same to same tate laga nishina niche te likhibo. Ena likhi kena niche te search likhina thaka etu button ke click kuribo. Click kura piche te next page eneka interface eneka dikhai dibo. Etu ase payment details eneka dikhai dibo. Yate sob to ami nokoi thakibo, apni khan screen te sai kena apni khan jani lobi. Yate application ID pra start kurina validation etu ke sabi, main tu validation ke sabi, validation ketia kurise hoile tu, validation means apni laga poisa tu ketia validate kurise, etu ke sabi. Ekjon beneficiary laga check kura time te 25th September 2024 yate validation kurina ase, validate kurina ase. Tate tu hoile validate kurise koile tu, validated kurise koile tu green color pra di kena thakibo. Aro niche te fund status tu hoile approved by agency koina thakibo. Etu approved by agency nohoi kena rejected koile tu napabole ase. Aro approved by agency koi kena fund status te thakise koile etu farmer laga poisa tu pai jabo. Aro amount tu 2000 ase. Sanction of status. Etu sanction of status tu hoile under sanction processing te ase etia tak tu. Ketia etu apni ke farmer beneficiary logote credit kuri dibo, etu piche te etu processing tu hoile sanction close kuri kena next day eneka dikhai dibo. Aro ekta ase ki credit status, payment pending at bank koi kena ase. Hoile bi etu ketia apuni etu ketia farmer beneficiary logote poisa tu credit kuri dibo, tate payment success koi kena dikhai dibo. Hoile bi aji apni khan ke kobole laga tu validation tu hoise na nai, aro fund status tu agency pra approve hoise na nai, etu ke check kuribi. Fund status te agency pra approve kurise koile tu etu tu pai jabo, aro rejected olaise koile tu napabole ase. Etu tu etu validation laga opor te koi di ase. Aro next te apuni laga mobile te message eneka ahibo, "Dear customer, DBT government payment of rupees 2000 credited to your account." Niche te account number ase aro date thakibo, account number niche te aro date thakibo. SBI hobi ki laga bank hoile bi, bank alag alag te eneka DBT link kura bank te poisa tu eneka ahi jabo. Aro by chance apuni laga phone te message aha nai, etu apuni mobile para kineka miss call di kena check kuribo, etu tu hoile moi description te etu video laga link tu di dibo, tate jai kena apuni etu video ke sai lobi. Aro etu 4000 kile paise koile toh, first te 2000 pabo, rukhi jabo, second wala napai kena. Etu toh DBT link thik nai, nohole bank toh active nai, eneka document farmer beneficiary laga document khan thik nathaka karne etu tu off kuri de. Eneka rokhai dia laga etu poisa milai kena third wala te 4000 pabo. Eneka laga ase. Etu apuni khan confuse nakhabo karne koi di ase. 4000 tu ki hisab te pabo? Eneka kunba para kobo pare, comment kuribo pare. Hoile bi etu tu hoile first te 2000 pabo, second te 2000 pabole thaka napai na rukhi jabo. Etu tu hoile koa nishina DBT link nai, bank active nai, nohole document khan thik nai koi kena rukhi ja. To third wala te tu DBT bi link ase, bank active ase, aro sob document tu thik ase koile tu etu bi milai kena eki logote 4000 pabole ase. Second wala 2000 aro aji third wala laga 2000 milai na 4000 pabo koina apni khan ke etu message laga bi clarification di di ase. Kunba ke tu 4000 paise, 2000 paise koina confuse nakhabo karne etu bi apni khan ke koi di ase. Etu tu hoile tu 2000 koa nishina 2000 hi pabole ase sob ke tu etu installment hisab te. Hoile bi etia laga 4000 tu kunba ke paise koina confuse khabo, kunba tu moi ke tu 2000 paise, moi ke tu 4000 paise. Etu confuse nakhabo karne apni khan ke etu bi koi di ase. Aro koa nishina moikhan sob rukhi thakibo, 5th October 2024, 12 PM te release kuribole ase. Aro etu credit kura tu hoile sam tak te aro kunba la tu next din tak bi hoi jai eneka. Hoile moikhan etu ketia moikhan la bank account te poisa ahibo aro moikhan la phone te message ahibo, sob rukhi thakibo koina apni khan ke etu short pra kineka validation tu PFMS te check kuribo aro mobile te message aha tu duita kisam te kineka ahe etu clarification aro moikhan 5th October 2024 te rukhi thaka third installment etu PM Kisan laga poisa karne rukhi thakibo koina apni khan ke etu koi di ase. Aro apni khan kunba najani kena thaka khan etu PFMS tu kina check kuribo, etu la opor te jani thakibo koina akha ase. Aro kiman jon pra saise, bishi khushi paise. Thank you so much for watching. Aro next video te log kuribo. For more updates, sai thakibi The Naga Tech.